Mayad nga adlaw probinsya kang Antique. Para sa ating news break, 7.8 milyon kinpanagtag sa mga scholar kang Antique. Kinpangunahan ni Governor Dodod Cajao ang pagpanagtag kang mga nagabalor nga sa 6,000 pesos sa masobra sang kalibo kang mga estudyante halin sa Kabanwahanan, kang San Remigio, San Jose, Patnongon, Tobias Fournier kag ani kang nagligad nga Marso 6, 2024. Sa naging mensahe ni Governor Cajao, naging pahayag nga amudya ang pamaagi para malampasan ang kapikaduhon kag makaburig tanda sa ng mga pamilya kung tanda ang makagraduar sa kolehiyo kag makapangita kang obra. Governor Cajao nagpanagtag ayuda sa mga kabarangayan sa probinsya kang Antique. Personal nga ginpanagtag ni Governor Cajao ang mga tseke sa 36 ka mga kabarangayan sa Banwa kang Sibalom. Ang diyang tseke halin sa programa kang gobyerno probinsyal nga Aid to Barangay. Magluwas sa tseke, nagpanagtag ang gobernadora kang anang personal nga kwarta nga nagabalor kang 500 pesos para sa barangay treasurers. Kang nagpanagtag man ang gobernadora kang food packs nga anda madara sa adang mga pamilya. Si Governor Cajao kag ang Provincial Health Office nagpaandam sa publiko angad sa pertussis o kung whooping cough. Diya isara kabalatian nga nagadulot kang mabudlay nga pagginhawa bangod sa pag-ubo. Ang mga kabataan taang maka-eksperyensya kang mabudlay nga pagginhawa kag pagsululuka. Gani ginapanawagan nga magpakonsulta sa pinakamarapit nga health center kung kamo maka-eksperyensya kang mga sintomas parehas kang pagburok kay kaubo kag mabudlay nga pagginhawa. Dugang pa, gobyerno probinsyal kag DepEd preparado rin sa pag-umpisa kang Antique Provincial Athletic Association meet o kung APAAM sa Ruman. May 2,000 ka learner athletes nga magapaidis-indi sa maabot nga Abril 2 hasta 5 sa mga nagakalain-lain nga sports disciplines. Ako dyan si David Aragon para sa Antique News Break.